Mami, huwag ka umentra. Binibidyo ko, ha? Papakita ka na naman. Tama na yan! Tama na. Yan. Ganyan si Liam. Pag naglalaro, kinukuha ni Mami. Mahilig gumentra si Mami. Naglalaro si Liam, kinukuha ni Mami. Umientra si Mami, ano? Oh, no. Yan si Liam. Oh, ganyan yan, kalikot. Subo ng kamay. Ginagat ka na. Ipit kagabi. Say hi to Mommy and Daddy. Ay, kamo. Ay. Mommy, Daddy. Gagat. Oh. Ano yun? Ano yun? Mommy, Daddy. Ay? Mommy, Daddy. Ano yung ano? Nasaan yung ano? Akin na ngayon. Eh? Yung pogi naman ni Liam na yan, no? Yan si Liam. Gwapo na. Ayan, no? Dan. Aliga, ding-gading. Yan. Yan. Ay, pogi. Ay, ang pogi naman. No. Ay, babakit naman yan, eh.